Mina olen Ants Rätsep ja olen sündinud 1948. aastal 4. märtsil. Ja 67. aastal lõpetasin Õhtu keskkooli ja kohe peale lõpueksameid järgmisel päeval taheti võtta sõjaväkke. Kutse oli juba peos, aga pinginaaber ütles, et ta oli tööl sõjaväestatud tuletõrjes, et kuule, lähme proovime Leningradi sisse astuda. Aga saatus ei tahtnud, et ma sinna sisse saan, see klassivend sai sisse, mina ukse taha. Ja nii ma sattusingi siis 13. november 67 oli minu päev, kus asusin sõjaväeteedele. Siis oli veel kogunemispunkt oli Hiiul, sealt aeti meid teise päeva õhtul vagunitesse, minu meelest oli seal vist 5 vagunitäit oli poisse kokku tulnud juba. Hakkas sõit ja ülejärgmine päev olimegi Tšerniahovskis. Kuna ma sattusin sinna rakettide peale, seal on rasjot, vene keeles on rasjot, ma ei teagi, kuidas ta eesti keeles on. Seal on vanem operaator, 2 operaatorit. 4 raketti sai puldi taha ühendada. Siis niimoodi järjesti saatsid välja. Ta oli ranitsa sees, ta kaalus 21 kilo. Ta oli umbes nii pikk. Pea oli otsast ära võetav, ta oli ranitsa sees ja seal ranitsa kaanest tehti stardiplatvorm. Sinna peale, seal oli spetsiaalne kinnitus, panid need kaldteed, kus pealt rakett minema lendas. Ja selle kaane siis, vaat see oli kunst, see tuli välja õppida maa külge kinni siduma. Et ta mitte stardi ajal paigast ei nihkuks. Siis oli teda paha kinni püüda. Ja tema tagal vohises 3200 meetrit mikrokaablit ja mikrokaabli kaudu toimus juhtimine. Ja siis kevadel meil kõik olid asjad antud juba, eksamid olid nagu meie mõistes tehtud ja kevadlaager oli ka 3-nädalane juba möödas mais, juuni keskpaigani. Ühtäkki anti meile häire. Kõik masinate peale ja leitnant ütles, et nüüd läheme reguleerima, et algavad suured õppused. See oli 68. aasta 18. juuni. Ja hea küll, topiti meid tee peale, seal 2 kaupa tavaliselt olime risti peale, et kui väed tulid, et siis näitasid suunda, kuhu sõita. Ja siis me seal 3 päeva olime niimoodi. Korjati meid õhtul kokku, et nüüd on 3-4 päevat, nii kaua kui sinna läksid kuskile sinna Läti poole Kuramaale. Seal oli üks hirmus suur poligon, et sinna lahinglaskmisi tegema. Ja panime siis telgid üles ja kõik. Ja hommikul magame telkis ja järsku hakkab kella 8 hirmus kisa pihta. Trivoga. Läks üks mõni minut mööda ja leitnant lendas sisse, davai kähku, voodid kokku, telgid kokku, autosse ja minema. Iga ohvitser viis oma üksuse polku ilma igasuguse organiseerimata. Kõige otsemad teed pidi. Ja ma nüüd ei mäleta, ei tea, kus kohas me täpselt seisime, aga lõunaks me umbes jõudsime polku, kella 8-st lõuna kella 2-ni, siis umbes võib-olla 100 kilti või rohkem. Sõjaväge oli palju tee peal. Ja seal köök oli juba seal ja söödeti meil kõhud täis ja nagu soldat ikka hakkasime siis oma relvi puhastama. Aga see oli juba kuskil kella 4 õhtul. Üks kord õhuhäire, sireen, see läbilõikav sireen.
siis ma kui esimest korda kuulsin, mis asi on see õhuhäire. See on lihtsalt käib nii, et tagant otsast läbi. Varsti lendasid ohvitserid ka sinna sisse ja kõik, terve kaptjorka tühjaks, kõik voodiriided kaasa. Läksime nagu kaamelid sealt välja. Kõik mittevajalik jäi maha, vaatasime juba tankid tõmmati välja, soomusmasinad tõmmati välja aia taha ja viidi kuskile poligonile. No panime telgid üles ja kui õhtul hakkas öösse tulema neid partisane, siis me ei saanud terve öö magada. Lihtsalt telkis üles panna, üks möll käis. Ja kui 2 päevaga siis formeeriti täielikult. Ja tuli välja, et terve 22. armee tõsteti üles. Ja Tšernjahhovski linn tehti nii meestest tühjaks, et lollid ja lombakad võeti ka sõjaväkke. Jäid ainult vanurid, lapsed ja mutid ja naised ühesõnaga. Ja noh, see oli õhtu eel, siis hakkasime siis liikuma, kästi jälle kõik laager kokku korjata ja siis tõmmati need kolonnid välja ja püha müristus, kuhu sai vaadanud. Igal pool olid autotuled. Kolhoosides korjati kõik autod ära. Linnad tehti meestest tühjaks. Sõitsime sealt linnast läbi, naised nutsid, oi gospodi vainad. Ja noh, kirjade kirjutamine oli keelatud. Öeldi, et sõjaväepost ei liigu ja kui midagi kirjutategi, need kirjad avatakse, loetakse läbi ja visatakse minema. Kirjutasin emale kirja valmis ja mõtlesin, et põrgu moodi ma saan selle ära saata. Ja linna servas, me tulime linnast läbi, jäi kolonn nagu seisma ja meie masina kohal seisis üks allipäine naisterahvas ja nuttis, pühkis silmi ja ma ütlesin, et mammi, et siin on kiri mu emale, et kas sa saad, eraposti kaudu saata ära. Jaa, sõnuk, et ära muretse, saadan ära. Kiri jõudis muidugi kohale, ma kirjutasin, et midagi ei tea, et meeletud väekoondised liiguvad, kuhu läheme, mis me teeme, ei tea mitte midagi. Üldmobilisatsioon oli, midagi suurt on toimumas. Ja sama päeva õhtul me ületasime Poola piiri. Ja läksime Poola sisse. See oli kuskil kella 8 paiku õhtul. 8-9 paiku õhtul, jah, kui me läksime üle piiri. Ja võib nüüd ette kujutada, et kui suur oli see kontingent, mis läks 1 ööpäevaga üle piiri Poola. Venelane hakkas korjama vägesid kokku 2 kuud ennem, kui ta läks Tšehhi sisse. Ja siis me seisime, töllerdasime seal päevade viisi seal põldude vahel ja meid jaotati kuhugi, topiti metsadesse laiali seal. Paar päeva me tolksime seal põldude vahel. Ja siis me istusime metsas lihtsalt. Seal oli niisugused suhteline liivamaa, seal siis tegime rohelistest käbidest Kremli müüre ja kõik niisugused Kremli torne ja ühesõnaga lollusid, sõna otseses mõttes. Ja nii me seisime seal, tolknesime kuni augusti alguseni ja siis hakati ühesõnaga tegema käsivõitluse väljaõpet. Vaat siis lasime nii kaikad pius ja sõna otseses mõttes, vaat siis hakkas see füüsiline ettevalmistus hakkas pihta. Tähendab, siis oli juba selge pilt, et väed lähevad. Ja 21 läksime sisse ja 19 tõmmati kolonnid välja. Jah, 2 päeva ennem. Nii et kolonnid seisid metsas, me istusime soomusmasinates, kõik varustus oli peal ja õhtu eel hakkasime siis sõitma 20. Siis sõitsime terve ööpäeva, see oli 700 kilomeetrit. Meil tee peal oli üks raske õnnetus oli. Vaata, juhid väsisid ära, kolonnis on väga raske sõita. Ja pandi üks noor poiss, pandi siis rooli. See oli vist 5. roodus, kui ma ei eksi.
see oli kogu aeg meie taga. Ja kurvis sõitis välja. Ja nii õnnetult, et soomusmasinal 4 ratast püsti. Ja see oli muidugi see, seal oli terve jagu oli sõdureid peal, laskemoon, ühesõnaga kõik täisvarustus. Ja see oli üks väga-väga raske õnnetus oli. Üks noor lätlane sattus niimoodi, et soomusmasina tagumise otsa alla ja lõikas ta keskelt pooleks. Me ei teadnud mitte midagi. Ja ma isegi arvan, et isegi ohvitserid ei teadnud sellest suurt midagi. Sellest siis oleks olnud poliittundides kuskil juttu. Sellest ei olnud üldse juttu. Ja siis, kui hakkasid need asjad arenema, ohvitserid olid ka ausalt öelda päris peata olekus. Nad ei teadnud ka, mis toimub. Võib-olla nad pärast said teada. Mitte midagi ei teadnud. Meile räägiti ainult, et ühed õppused ja teised õppused ja kolmandad õppused ja lõpuks veel sideõppused ja mõtlesime, kaua need õppused kestavad, et ühe korda tahaks koju hakata minema. Aga vaata, siis oli jälle niimoodi, et venelasel oli aega teha selektsiooni. Paljud Eesti poisid saadeti sealt tagasi. Kõik, kellel olid ühesõnaga sugulased välismaal või keegi olnud Saksa sõjaväes, need olid ebausaldusväärsed, need kõik. Meid läks, terve Esselon läks sinna, Sirehovskisse, aga tagasi tuli käputäis. Meie diviisist. Need kõik vaikselt niimoodi. Ma ise lootsin ka, et äkki ma saan koju. Minu isa oli ka vale poole peal, sõdis. Aga nii huvitav, kui see ei olnud, see üldse välja ei tulnud. Ja öösel kell 2 läksid väed sisse 21. ja kell 6 peeti me kolonn kinni, rivistati ülesse, et ühesõnaga Tšehhi valitsus palus sõjalist abi, kell 2 viidi väed sisse ja kell 6, et Tšehhi on blokeeritud. Ja meie muudkui põrutasime edasi, suund oli Berliini peale, ühe teeristi peal oli Viit, ma nägin 40 kilomeetrit Berliini ja sealt keerasime lõunasse Dresdeni peale. Ja sõitsime siis Tšehhi piiri peale välja praktiliselt. Igale roodule anti 2 tanki ette ja läksime. Ja see viimane linn, või asula, mis seal Saksamaal oli, see pöörati ka tankide poolt niimoodi segamini, et sealt ainult soomusmasinatega sai veel läbi. Ja siis läksime Mosti linna sisse. Siis oli ka nii, kui sealt Tatra mägedest alla tuli, me mõtlesime, ikka veel nii ihahaad. Ja siis, kui seda esimest küla nägime, surm puhas, ainult kuked kannad, rohkem ühtegi inimest ega midagi, vaatasime, et asi on midagi mädada. Poisid tõmbasid kõik sinna alla soomusmasinasse, kiivritele kohe rihmad lõua alt kinni. Mina võtsin oma kaika ka sealt rihma vahelt välja, ees oli see present. Nende köite vahel oli mul automaat. Oli selle kaela ja meil olid juba laskemoon oli kõik kätte jaotatud ja vaatasime, et asi on mäda. Nii, ja siis sõitsime sinna Mosti linna sisse. Pilt oli väga masendav. Ma vaatasin suurtel viiekorruselistel majadel olid niisugused mustad plätakad olid seina peal. Aga musta plätaka teeb leekkuul. Ja meil oli käsk, oli iga 5 padrun peab olema leekkuuliga. Tol ajal ei olnud öise vaatluse ega laskmise mingeid, neid abinõusid. Ja kui öösel oligi juba mingi laskmine, siis leekkuul näitas, kuhu ta enam-vähem läheb. Teist võimalust ei olnud. Tähendab, seal oli midagi toimunud, väga tõsist.
ja siis öösel jõudsime Looni linna alla. Ja nagu pärast selgus, et pidime siis nagu ühe polgu seal see relvituks tegema. Aga see oli üks väga vahva polgukomandör, see libises 3 korda me käest ära. Jah, vaat seal Looni linna all oli ka, oli niisugune see intsident, et tankid tulid linnast välja, meil öeldi koju. Ja siis panime oma raketid juba kõik valmis, kõik olid selle puldiga ühendatud ja öeldi, et omad. Need olid erimärgistusega. Et mitte need, aga omad. Siis tõmbas küll natuke kõhedaks. No, eks neid kõhedaid momente oli seal palju, aga no, see oli nagu kõige esimene selline tõuge. Aga üldiselt noh, see asi nagu vaibus kiiresti, tuli välja, et me olime 33. diviis, kes sisse läks. Ja 33 diviisi. Kujutage nüüd pilti, 12 000 on ühes diviisis. Milline mass. See loobi pilootkadega laiali. Pole vajagi automaati. Paljud Vene sõdurid olid. Ja igas teeristis 4 toru ühele poole, 4 toru teisele poole seisid. Ja noh, algul jah, me natuke nagu pelgasime ka ja siis oli üks intsident, oli nende bulgaarlastega. Ohvitserid hoiatasid. 25 meest tehti vagaseks öösel. Ja siis me õmblesime Sineli krael topeltaagid. Vaata, Vene sõduri Sineli krae on topelt läbi tepitud ja see on kõva nagu kivi. Seda ükski nuga ei lõika. Ja kui sa ta siit niimoodi kinni pood, siis on niimoodi, et sa ei saa pealt tagasi ka tõmmata. See kõri läbi ei lõika, mitte isegi kui sa tagant rünnak. Aga siis rahunes see asi maha ja siis seisime jälle metsades ja niimoodi tolknesime ringi ja ma ei mäletagi nüüd. See oli kuskil septembri lõpus või oktoobri alguses juba. Vaatame, ohvitserid ütlesid, no et sõidavad koju, kolonnid lähevad. Vaatasime siis ise ka, millal see ühe korra üles tõstetakse ja koju saadetakse ja rivistati meid üles ja öeldi, et 18. diviis jääb siia. Aga enne seda vaatasime, et huvitav, et jõle palju tuli autolavkasid. Nüüd peaaegu iga pataljoni peale tuli paar autolavkat, kus kokku korjati, ma ei teada. Ja no muidugi see kõik olid veini ja odekulonni ja mida kõike täis. Need osteti pahuguga tühjaks. No raha meil oli küll, no raha polnud kuskil kulutada. Olgugi see vähene soldati palk, mis sa said, no see oli ju kõik edaskusse. Ja siis toimus üks suur vennastumine. Kõik ohvitserid ja reamehed ja kõik olid ühed ja samad poisid. Siis see oli üks vahvamaid hetki. Ja siis enne muud aastat, kuskil detsembri alguses, jah, siis toodi meid polku. Üks grupp ka linnas, Teplitsa külje all oli üks Tšehhi armee väljaõppekorpuse hooned olid. Ja meid paigutati sinna sisse, terve polk 2500 meest. No see oli ka omaette kino seal. 50 meest oli meid ühes toas. Ja küll me siis proovisime 2-kordseid narisid ja 3-kordseid narisid ja no sa proovi väiksest tuppa 50 meest ära vahe majutada. Aga lõpuks jäime ikkagi 2-kordsete naride peale, sellepärast kui oli häire, no ülevalt 3. korra pealt sajab sulle kaela, ega siis lõbus ei ole. Ja siis me ise harjutasime seal omal neid häire korras välja minemisi ja seal riidesse panemist ja kõik. No sa pidid täpselt teadma, mis järjekorras keegi kuskile läheb, mis järjekorras sul saapad jalga tõmbad, mis järjekorras sa püksid jalga paned. Aga muidugi, kui me juba polkus olime, siis oli üks niisugune
tõsine intsident oli, kui oli jäähoki maailmameistrivõistlused 68. aasta talvel, 68-69. Ja venelased said hirmsasti tšehhide käest sugeda, tead. Ja kus siis läks mölluks rassa nuga, tead. Siis nad kohe sõna otseses mõttes garnisoni ründasid. Ja tahtsid väravast sisse tulla, aga siis tankid läksid peale niimoodi küljega. Ja hommikul, kui need tankid tagasi tulid, need olid punased nagu rebased, telliskividega kõik üle loobitud. Vaat siis me magasime, jah, 2 päeva saapad jalas ja automaat peal. Ja ei lubatud üldse automaati käest ära panna, et kogu aeg istusid ainult oma toas ja mitte kuskile välja ei läinud. Ainukene siis siseteenistus oli päevnikud ja niisugused asjad. Ja siis, kui läksid karauli seal, ütleme, kus oli masinapark ja niisugune, aga muud liikumist ei olnud midagi. Aga siis rahunes jälle see asi kõik maha ja niimoodi me tiksusime siis nii kaua, kui tuli see järgmine kevad. Siis viidi mind sinna töökomandasse, siis hakkasime tankodroomi ehitama allvee juhtimiseks. Kaevati soo, mis ta võis olla, üks 200-300 meetrit sooriba 2 mäe vahel, sealt kanal läbi, siis see betoneeriti ära ja siis tankistid harjutasid, seal tehti niisugused barjäärid ka, et tanki saaks kõrvale sõita. Harjutasid allvee juhtimist siis. Ja seal ma nägin siis seda CGV kamandarmi, Majorovit ja tema asetäitjat. See CGV kamandarmiks sai kindralmajor, Majorov oli. Ja 1 aastaga sai kindralpolkovnikuks. See oli noor mees suhteliselt. 2 või 3 korral nägin kohe kuskil nii 5-6 meetri pealt teda. Ta oli tihti lugu käis meil seal. Igasugune käimine oli keelatud. Ja mul veel niimoodi vedas, et ma ei saanud terve teenistuse ajal isegi mitte linnaluba. Rohkem kui seal sama Volkas käisime ja vahest napsu toomas ja nii edasi. Ja seda ka öösel pimedas, õhtul hilja ja. Ühe kord tegime pulli ka seal, käisime jälle külas õhtu napsu järgi ja see oli seal 8-9 poissi, Eesti poisikaid. Ja siis ma olin töökomandas juba. Kus me lähme? Seal oli meie kõrval, laagri kõrval oli üks mäninoorendik ja teisel pool noorendik oli siis mingisugune järvesilm ja seal oli üks mingi sehikülakene. No läksime sinna järvesilma äärde ja eks me seal ikka napsutasime ja jäime sopsu ka ja kurrams hakkasime laulma. Ja me seal laulsime nii kaua, kui päike hakkas tõusma juba. Ja siis avastasime, et aga nüüd peab jääma käekulaagris, et varsti on äratust. Ja rivis seal hommiku ja ohvitserid räägivad omavahel. No tšehhi dali, всю ночь peli. Kogu öö laulsid. Tuli välja, et oleks nad vaesed tead, et oma solbakad sealt juua täis järve ääres kõulimändide all ja laulavad tead. See oli kuskil novembri 25. paiku või niimoodi, siis hommikul järsku öeldi, polk rivistati üles ja Baltikum rivist välja. Kaptjorkast asjad kaasa, veerand tunni pärast parkis kogunemine. See selge pilt, nüüd lähme koju. Ja siis viidi meid jälle sinna samasse lähedale, kus me olime töökomandas. Tegime sinna muldonne. Ja sinna pandi need mallmahjud sisse. Neid pidi olema seal 6 või 7 tükki, aga neid jäi ainult 3 tükki järgi. Ülejäänud müüdi maha. Nagu see ikka Vene sõjaväes käis. Ja seal me istusime siis 3 või 4 päeva, 2 päeva toit anti. Aga nad ei saanud vist ühesõnaga seda
raudteeluba. 2 päeva toit anti. Ja ei olnud vett ka, siis oli üks kraav, sealt võtsime vett. Ja siis, kui ühe korra saime rongi peale, siis olime kõikidest kraavikutest maas. Siin jaamas, seal jaamas, siis me sõitsime midagi 2,5 päeva sealt läbi Slovakkia Tšopi linna. Ja siis oli niimoodi, et see Tšopi linn on ühel pool ja mingisugune Tšehhi küla oli siin teisel pool piiri ja vahepeal oli selline niisugune loukoht nagu. Ja seal oli siis piiritulbad aga see mingi kilomeeter oli see vahe niimoodi, 2 asula vahe. Ja rong läheb niimoodi killadi sealt üle piiri ja seal kohe oli Sigala. Ja üks Maruss ajas seal suured kummikud jalas sigu tagad, et venelased vaatavad aknast välja, ütlevad, teper мы дома, это Россия, kurat. Это Россия. Ja, aga teisel pool kõik asfalteeritud teed, karjalaudad esised asfalteeritud, see oli täpselt teine maailm kohe. Ja tuleme siis sinna Tšopi linna ja teise rongi aga meil oli seal see vagunisaatja oli üks armeenlane. Ja pani klõpsti ukse kinni ja ütles, nii poisid. Mitte mingit söömist. Ma tean, et ei ole 3-4 päeva söönud. Et nüüd ma hakkan teid teega turgutama. Mis pulli see siis on? Ta ütles, et kui te nüüd suutee sööte, te teete mul terve vaguni täis, et ma ei jõua seda iial pesta ja puhastada. Ja siis, kui olime palju voovis, siis juba ütles, lasi need pirukamüüjad sisse, siis saime juba süüa. Aga nüüd võtate ka, et liha ei tohi võtta. Lihapirukat. Ja siis, kui saime Riiga, aga ohvitserid juba andsid meile dokumendid seal vagunis kõik kätte. Ja siis Esseloni ülem karjub Stroitsa, aga jälle nii kui see vene soldat ikka idi. Panime nagu lambad üle selle kaubajaama sinna suurde jaama ja. Aga see Minsk kuskil kell oli 3 paiku, 2:30 niimoodi. Ja Minski rong tuli 3:30, see Tšaika. Tund aega ainult aega ja komandatuurist läbi minna ja veel piletid võtta ja meid tuli sinna, Tallinna poisse tuli päris paras karid. Ja Läti poisid tõmbasid, öeldi niimoodi, et minge võtke piletid, need dokumendid, andke kõik sinna piletikassasse, et me pärast võtame sealt need ära, vormistame ära ja valmistab. Tõmbasid piletikassale ringi ümber, ühtegi eraisikut ei lasnud ja Eesti poisid saime kõik Tšaika peale. Muidu oleks, ma ei tea, sinna Riia vahele jäänud ööseks tolgendama, mitte millegagi edasi ei saada. Ja muidugi, kui me sinna Tšaika peale saime, okupeerisime selle restoran vaguni ära. Ohvitserid tulevad tahavad süüa, saanjata, kõik. Oi, nad olid tigedad. Muidugi nad helistasid Tallinnasse ette. Et näe, tulevad. Tuleme Tallinnas rongist välja, vaatame tugevdatud patrullid Balti jaamas. Ja kes kuhu põgenes, ma vaatasin, et kuhugi pole minna. No. Ma hüppasin rongi alla, rongi alt vups läbi, ma jäime jõle hästi pidama, just täpselt seal taksopeatuse vastas kohe. Rongi alt vups läbi taksopeatusse. Vaatan, patrull tuleb sealt jaama eest, tuleb alla, niimoodi hakkab taksopeatuse poole tulema. Ja üks vene vanamees oli seal ees kõige esimene ja see vaatab, idud sarasa. Takso tuli ette, istu peale kaua minema siin. Ja põrutasin mina onu juurde. Ja niimoodi ma saabusin koju siis lõpuks. Ja nüüd, kui ma käisin seal, ma käisin seda sama garnisoni vaatamas seal ja sinna on tehtud nüüd kool. Tead see, kui seal platsil seisin,
siis see kõik see kangastus nagu silme ees. Kogu see rivi ja kõik, kus me seal, meid alati üles rivistati ja muidugi ma oleks tahtnud minna sinna ette õue peale, kus meil oli see pea sissekäik ja oleks tahtnud minna sinna sest väiksest uksest sisse, kus tavaliselt me häirekorras välja jooksime ja seal natuke ringi vaadata, aga noh, seal koolimaja sees enam ei saa ju. Just, et noh, kui just, vaata, me olime hommikul, seal neid lapsi toodi kooli, seal käis sigimine, sagimine ja nagu ei ole sünnis minna sinna. Aga vähemalt ma olen rahul, et ma sain käia, ma sain näha, sain seista seal selle platsi peal, kus ma hakkasin koju tulema. Ka see on omaette fenomen. Ja muidugi väga palju on ehitatud. Täitsa tundmatuseni on muutunud. Ma oleks hea meelega läinud Litomersitsest, sõitsime ka mööda seal Litomersitse kandis, kus sai seda polügooni ehitatud ja kõik ei oska minna. Ma olen Google'ist sirvinud ja ei leia neid kohti üles, tee, mis sa tahad. Google Mapsist ja kõik on selle 50 aastaga nii palju muutunud, et aga see puhtus ja kord ja kõik see väga viis, ausalt, mul jäi nii hea mulje sellest kõigest.